Amén, hermanos, hermanas. En nombre del Señor, muy buenas noches. A su nombre, a su nombre. Cada momento, cada hora debemos glorificar a nuestro Padre Celestial, hermanos. Kanan tuta willakaykamusaq, hermanos. Imaynam papanchik obrata ruwara vidaypi. Ari, hermanos, cáncermantapas sanawaram, tukuymantam sanawara papanchik testimoniowan purinaypaq. Ñuqam kani desobediente wawan, hermanos. Ari, hermanollaykuna, kaypi ñuqa durante 8 años me pastorearani. Primero, perdonta mañakusaykichik. Kapas actitudniwan, ruwayniwan, piensayniwan fallakamurani, hermanos. Desde el fondo de mi corazón les pido perdón, hermanos míos. Ñañaykichikmi kani, kuska tiyaq masikichikmi kani. Huk punchawmi wiñay alabasunchik hanaq pacha gloriapi. Porque ñuqanchikqa preparakuchkanchik hanaq pacha gloriapaqmi. A su nombre, a su nombre. Amén, hermano, karam anticipación. Ari, ñuqapam sutiy Dina, pero documentopiqa Eusebia Quispe Vilchismi. Karam, hermanos, hamuran vaso tomadakuna tukuy Ayacuchumanta, hamurataqmi huk hermanonchik Patuquchamanta, hamuram Huancayumanta, hamurataqmi montañamanta. Ari, kaypim kachkani desobediente ñañaykichik, hermanos. Ari, niwaran papanchik ayunota ruwaptiyku ñuqam hija como columnata churayki kaypi nispan. Manam qamqa pastora kaspallaykichu oranki ovejaykunapaq, qamqa como columnam oranki nispa. Ñuqam, hermano, ari pastoreaspayqa manama ima negociotapas ruwaranichu. Chaymantam qallaykururani negocio ruwayta. Pero karañama anticipación, karañama anticipación, siempre papanchik rimapayawaq. Pero ñuqam wakanti urandipi pastoraman yaykuruspay esposuyta nini: "¿Imapaqtaq chaskiramunki pastor kayta? Kayna negociota ruwachkanchik hinachkaptin", nispay, hermano. Uyariykuwaychik, hermano, amam puñunkichikchu. Esposuytam pusa mayorkuna pusaruraq hinaspanmi mana ñuqa yacharanichu pastorman yaykuramusqa. Hinaptinmi cerca Puente Nuevotaña hamuchkaptinmi waway, mayor waway nin: "¿Ima niwaqtaq papayni pastorta chaskiramuptin?" nispa. "¿Imaynataq chaskiramunqaqa? Ñuqaqa negocioytam ruwakuchkani. Ñam riki obrataq ruwaykuniña", nispa. Chay tuta sueñoyniypimi, hermanos, ñataqmanta pupuy ismurusqa, hermanos míos. Esposuyqa chayaramun, hinaspanmi "Hola, mami" nispallan. Hinaptinmi ñuqa piñallay piñallaña suyaruni, hermanos. "¿Imanin nispaykim pastorta chaskikaykamuranki? Manaña uyariq, manaña kasukuq", nispay nirani. Cancermanta papanchik sanaruwachkaptin, hermano, qonqaruspay. Hinaptinmi esposuyqa humillakuruspan upallalla nin: "Pero, hija, pastorapaqmi, pastorpaqmi preparasunchik durante 4 años. Hermanonchikmi riki wañukun, hinaptinmi churaramuwan", nispa. Hinaptinmi nini: "Mayor wawayqa calmaruyña, mamita, no hablas, porque tú eres mamá, hija de Dios", diciéndome, dice. Hinaptinmi nini: "Manam riki qamchu rinki Huacaro karuta, imaynataq pastoreasunchik Huacaruman?" nispa, hermanos. Yanqaña tukuy tuta puñuniñachu. Hinaptinmi las 4 de la mañanata puñuykuptinmi pupuy ismurusqa. Hinaptinmi nichkani: "Señor mío, hampiykullaway, taytay. Imaynataq kay pupuy ismusqa kasaq? Niptiymi, hermano, chay ratullam hiluta hina chutarun, yana hiluta. Hija, qammi ninki manam atisaqchu nispayki, llumpaytam waqan ancianaykuna nispan, hermanos. Hinaptinmi esposuyta perdonta mañakuruni, pero richkani de vez en cuandollam, hermanos. Amam puñunkichikchu, hermanoykuna. Negociotam ruwayta qallaykuni, mikuyta rantikuchkani, mastaña, aswan rantikuyta qallaykuptiyqa masña, masña, masña. Casi diarioña masman, masman rantikuchkani, hermanos. Hinaspaymi esposoy ayunaq riptinpas rini, hay veces de vez en cuandolla, hermanos. Richkani ayunaq. Chaymantaqa masta wawaykuna rimapayaptinqa pasakuniña, ciertompi imatataq esposoyta vengakuchkani. Ñuqaqriki Diospa palabrantam yachani. Hay veces kayna hermanokuna vaso tomadakuna hamuptin manchakuspay, hay veces chayna manifiestakuruptinqa manchakuspay waqaspay, hermano, kuskaykuña richkaniku Canto Grandita. Chayna richkaptiykum, hermano, chay 40 días hinam Huancayopi karun ayunuchu oración, hermanos. Hinaptinmi aire libritam ruwamusunchik nispa niptin, hermano. Entonces chay aire librepaqa rantirusunchik amplificadorta, rantirusunchik kaykunata. Wawanchikkunapas trabajachkanmi riki, hinas rantiruspanchik chaywan predicamusunchik nispa. A su nombre, a su nombre. Hinaptinmi, hermanos, chaywanmi predicamusunchik. Wakpiq todo ancianokuna, hinalla, hermano, hinaptinmi huknin hermananchik fiel Señorpi. Paykunatam nichkani, qamkuna levantaychik, yo sé que grandes cosas en aquí va a hacer. Vamos a comprar, vamos a evangelizar, cada tarde vamos a ir, nispa. Rantirusaq hinaptinmi tesoreraqa niwan, ¿por qué no hacemos caldito y para amplificador, otras cosas? Ya, hermana. Hinaptinmi domingo chayaramun, hinaptinmi nin pastortaqa, pastor, de ay, ¿por qué no traes gallina? Nispa. Hinaptinmi temprano challa pasani, hermanos. Hina temprano challa pasani. Hinaptinmi lucurillaña richkaptiy cargaqa hamuchkasqa hinaspanmi deduytaqa pasarun. Hinaptinmi ayunachkaptiyraq rabianaypaq kaynakunata ruwawan nispay, fuera Satanás nispay, kayna kacharikuspay pasaptiymi chakiyqa dormisisqa richkan. Hinaptinmi rantiruspay lukuña wasiman chayamus cambiakuykuspay pasakuni, hermanos. Hinaspaymi pasakuni, hinaspaymi las cerca las 3 de la tardita esposoyta nini, papi, carritam chakiyta pasaramuwan, pero nanawachkanmi nispa niptin, ayuno tukuyllatam, hija, pasakusunchik nispa. Hinaptin bañuta risqa qawakuykuptinmi, hermano, zapatuymanqa huntarusqaraq yawar, pero uña chichalla heridacha, hermano. Hinaptinmi ayuno tukurun, ya cultuña tempranollamanta qallaykurun, tukurun, pasakamuniku, hermanos. Hinaptinmi esposuyqa niwan, apami mami chakita mayllarusayki, fuertichu nispa niptin, mayllaruwaspan nin, uñachalla moraducham kachkan, moradayaramusqam nispa. Hinaptinmi pasakusaqña puñukuq, amam warmaman willankichu nispa, pasakuniña puñukuq, hermanos. Hinaptinmi tutamanqa nanakuchkasqani corazonniman, hermanos. Tukuy tutam hina soportani nanayta. Hinaspaymi paqarintinpas hinañam nanawachka, hina jinkityastinraqmi ruwachkani negociota, hermanos. Chay punchawqa yanuruniraqmi, hinaptinmi rantikuchkanku. Hinaspaymi chisiykuni chayna hielota winaruwan, nada, ni hielo, nada. Hinaptinmi, hermanos míos, chaymantaq chaynaña iskay punchaw kachkani, mastaña corazonnimanña. Hinaptin hermananchik Justina Herrerapa wawanmi churawachkan ampullata. Cada ratullaña churawachkan ampullata, manam calmanchu dolor. Hinaptinmi wawaytaqa medianochita paqarintin nini, papi, fuerte me está doliendo mi pie, nispa. Corrimusqa wawayqa, hinaspanmi mamita, Porto diabetismi kayqa nispan. Hinaptin achkiyaramuchun, aparusaykim clínicaman niwaptin, achkiyaruptin pasachiwan 9 de la mañanataqa, hermanos. Cauterizaramuwanmi láserwan, hermanos, uñachalla deduchata. Hinaptinmi calmaruwan. Kutiramuni, hinaptinmi tardenqa mastaña fuerzawanña nanayta qallakuykun, hermanos. Manañam atiniñachu, waqakuchkaniñam, qiquykachachkanim camapi. Hinaptinmi si cauterizaramunña nispa niptinmi, manam, hinallam nanawachkan nini. Hinaptinmi ay justamente ayjaraypas hamusqa, hinaspam qhawaykuwan. Hinaptinmi pinqakuspayraq tapaspa, hermano, kachkani. Hinaptinmi, hermanos, paqarintinqa hospital policiamanña pasachiwan. Hinaptinmi chaypi internaramuwan, hermanos. 490 kachkan glucosan nispa. Uyarichik, hermanos, chay azucarninmi 490 kachkan, porque chayraqmi bajanqa infección calmananpaqa nispan. Punchawninmi yaykuchkan 140 ampulla, tutanmi yaykuchkan 140, hermanos. Totalmi waway gastachkan totalqa 380, porque manam ni ima calmachiwanchu, hermanos. Nanayqa kakuchkan, dolor, dolor, dolor churachkan. Hinaptinmi azucarniyqa bajantaqchu, 300pi, ñataqmanta subieron 400man, ñataqmanta 250man. Hinaptinmi waqachkani, mastañam heridakun, mastañam heridakun. Enterullanmi, hermano, uñachalla deduyqa yanayaramunña, manaña valinñachu. Hinaptinmi imaynataq kayna kasaq nispa. Ñuqaya ñuqa karani mana uyarikuq. Hamuran predicadorkuna, hamuran bastomadakuna. Kayqa lliwña tukuchkaniña qullqi huñukusqaytapas nispa, hermano, waqachkani. Hinaptinmi, hermano, wawayqa mastañam suchkanki, mami, imatataq ruwasun? Wawaypas rinñachu kay trabajaq, hermano, Roli. Chaypiñam kachkan tuta punchaw cuidawaspan, hermanos. A su nombre, a su nombre. Hinaptinmi, hermanos, iskay semanaruniñam hospitalpiqa, pero manam imachallapas calmaykuwanchu. Llakim hospitalpi kayqa, hermanos. Pañallawanñam kachkani, hermanos. Hinaptinmi wawayqa niwan, mami, kuchusunkis huknin deduykita nispa. Imaynataq kuchuruwanqa deduytaqa? Manachik deduytaqa kuchuruwanmanchu. Papay, mana kasukuq wawayki huk deduy kuchuwanankamachu kasaq nispa, hermanos. Hinaptinmi, hermanos, chayna mastaña mastañam pirriakamuchkan. Hinaptinmi kimsa semanaman chayaruptinqa lluqsirun, hermano, kay papa qara ismu papa hinam, hermano, hawan ukun hurqukurun, hermanos míos. Chayraqmi peor qaparkachayta qallaykuni, hermanos. Nerviollanña chakiy rikuriruptin, hermanos. A su nombre, a su nombre. Hinaptinmi, hermanoykuna, waqachkani tuta punchaw, manam pasaypaq dolor calmakamunchu. Arrepentikuspay, pisakuspaymi waqachkani. Hermanonchikkunam hamuchkan. Wakiq hermanonchikkunam nin, kuchurusunkiña iskaylla dedutaqa, pero mana munachkanichu, hermano, kuchuchikuyta. Imaynata deduytaqa papay kuchuykuwanqa nispay. Hinaptinmi wawayqa, chay policía wawayqa nin, mamita linda, kuchurusunkiña iskaylla dedutaqa nispa. Hinaptinmi chaymantaqa lliwña hurqukurun hawa uku. Hinaptinmi nin wawaytaqa 38 milta pagamuy San Borjaman apaspan chaypi sangrita corrichinanpaq nispan, hermanos. Hinaptinmi kay piernaymantam vena raku venata, kay qipaymanta raku venata naykuspan kichaykuspanmi San Borjapi 38 milta pagaykuptin bombiamuwan, hermano. Hinaptinmi chayan muhuykamalla, hermanos. Chakimuytam chakiyqa kay ima kay tronco hina qallaykun, hermanos. Chaypim, hermano, tuta punchaw qaparkachachkani nanaywan. Taytay, perdonaykuwaya, cancermantapas sanawaranki. Tukuy mañakusqaytam cumpliranki, Padre. Otra oportunidad, otra oportunidad, nispaymi waqachkani, hermano. Maypiñaya pinqakuypas. Pañalllawan tijaramasqa esposoy pachayta qipikamun hinaptinmi, hermano. Pasaypaq ispakuykuruptikipas hospitalpiqa cambiasunkichu qaya. Aylluyki laduykipi kaptillanmi cambiasunkipas, hermano. Yanqam insisunki. Llumpaytam qamqa ispakuykunki. Aguantay nispaqmi pañaltapas mana cambiasunkichu. Manataq valentaqchu bañoman rinaypaqqa. Ahijaduykunam hamuq. Payqa chayaramunqañam nispaymi, hermano, suyaq kani bañoman qipiwananpaq. Manam dejawarachu ahijaduykunapaq. Hukninraq hukninraqmi hamuq. Paykuna qipiruwan tiyaykachiwan hinaptillanmi ispakuruqpas kani. Llakimi hospitalpi kayqa, hermanos míos. Hinaptinmi chaynaña kachkaptinmi mamá ima niwaqtaq pichqan dedota kuchurusuptiki niwan, hermano, wawayqa. Upachu kanki imataq chayna niwanaykipaqqa amay chaytaqa niwaypash mejorchika wañukuymanpas nini wawaytaqa, hermano. Wawayqa waqachkanmi laduypi machapayawaspan, abrazawaspan, kuyawaspan, hermanos míos. A su nombre, a su nombre. Hinaptinmi, hermanos, wawaytaqa chaymantaqa orakuyta qallaykuni, orakuni, orakuni, orakuni. Hinaptinmi ukuypim rimakamuchkan ayudata mañakuy, ayudata mañakuy nispa. Hinaptinmi qayaykachakuchkani ayuda, ayuda. Chayna nichkaptinmi wawayqa yaykuykamuspan waqayta qallaykun. Hinaptinmi vas a ayunar ya mañana, mamita, no vas a comer niwan. Hinaptinmi imapaqtaq ayunasaq nispa. Tus deditos dos va a cortar nispan, hermanos. Hinaptinmi nini ay vida, cortaruwanqachkanpas deduyta, ay Dios mío. Ñuqa imapaqraq karani, manaña uyariq, manaña kasukuq. Maykama niwaranki, maykama anunciaq hamuraq hinaptinpas taytay. Purinallaypaqmi sanawaranki cancermantapas, cancermantapas totalmente api hinamantam papay sanawaranki. Chaychus taytay pichqan deduyta kuchuykullawanman manachiki nispa waqachkani, hermano. Hinaptinmi chay tuta sueñoyniypim día miércolespi kaynata nisqa. Orakuya, hija. Siete regionkunañam qayakamuchkan. Ayudata mañakuy, ayudata mañakuy. Hinaptinmi esposoyta nini. Papi qayakuya, maytañapas qayakuya, oración, oración nispayki, amaya dejarullawaychu, amaya kuchuykullawachunchu chakiytaqa nispaymi, hermano, kikiymi celularta hapiruspaymi qayaykachakuchkani. Hermanaykunam ayunachkan nampi, escalampi ayunachkan, Sierramanta hermanaykuna hamuruspan kay Callaopipas, hermanos. A su nombre, a su nombre. Hinaptinmi, hermanoykuna, chaynam kachkani, manañam tinuypiñachu karani, hukman trauma o locañam karani, hermanos. Chaymi, hermanoy, mastaña chakikuptin chay San Borjamantaqa kutirachimuwaptin hinaña sueñoyniypiqa siete regionñam orakuchkan, qamqa kachkanki luchapim nispan, hermano. Hinaptinmi sueñoyniypi kasqani luchapi, hermanos. Hinaptinmi sutitam rimakamuchkan kay San Pedropata, Andabambapata, Paucaraypata, Iglesia Kanampata, Santa Anitapata. Chay siete iglesiasmi, hermano, luchapi kasqanchik, hermanos. Hinaptinmi chaypim wawayman quykun armamentota Alex niman, machu machu armata señorninchik, hermano. Chaypim nisqa wawayqa, kay armawanmi enemigokunata sipimusaq, mamita, qampas kay armawantaqmi sipinki nispa. Hinaptinmi, hermanoykuna, ñuqanchik kasqanchik todo casco blanco, chay runakunañataqmi casco negro. Hamukuchkanmi tropa nisyullay nisyu, ñuqatañataqmi chawpiman churaruwasqaku. Hinaptinmi Eusebia Quispe Vilchistam ñuqaykuqa necesitaniku nispan, hermanos. A su nombre, a su nombre. Hinaptinmi, hermanoykuna, chaypim qawani ñuqa hermanonchik Pilayutapas achkata, kay iglesiamantapas achkata, hermano. Tukuy intirumantam, hermano, huñunakurusqanchik, chawpipim kasqani. Hinaptinmi nisqa, kachkanchik batallapim nispan, hermanos. Chawpipis ñuqa kachkani armaywan, chawpipi chawpiman yaykuspaykim paytaqa tarinki nispan nisqa. Hinaptinmi punta puntapim waway sayachkan, hermano, armanwan. Hinaspanmi chay waway nisqa, ñuqam kaykunata qalaychata tukusaq, hinaptinmi ñuqata sipiwanqa. Manam atiwanqachu, ñuqapaq kachkanmi todo armamento nispan chay Alekni nisqa. Hinaptinsi sueñoypiqa ganarusqanchik todo cascokuna, hinaptinsi banderola blancota sayarachin kayna cerropi, hinaptinmi ganarunchikmi luchata, ganarunchikmi batallata nispan nin, hermanos. A su nombre, a su nombre. Chaytam, hermanoykuna, hospitalpi sueñokururani, hinaspaymi kusillay kusisqa waqarani, papay, batallata ganaruni. Ayúdame, Señor mío, nispa, hermanos. Hinaptinmi chayna iskay punchawña kusisqa kachkaptiymi chayaramun doctorkunaqa ruyaqninkama. Chaypaqa esposuyqa yachasqaña, wawayqa yachasqaña muquwamanta kuchuwananta, hermanos. Hinaptinmi, hermanos, sobrinuyqa Paucaraymanta visitaramuwasqa hospitalman. Hinaptinmi chay casco nakunaqa, chay blanconkunaqa, doctorkunaqa yaykuramun, hinaspanmi niwan, firma en aquí nispa. Hinaptinmi nini, ñuqaqa manam yachanichu liyita, ñuqa imapaqtaq firmasaq nispa. Firma nomás dos, dos deditos te vamos a cortar, 7 de la noche también hay con que operación man niwarachik las 4 te firmachiwaspan, hermano. Hinaptinmi sobrinuytaqa qimchinakunku, hinaptin nini, wañuq runam kanki, hijo, ama llullakuspayki willaykuway, papá, imapaqtaq firmasaq nispa niptin, ay mamita, rodillamanta kuchusunaykipaqmi firmankiqa nispan niwan, hermano. Chay uram, hermano, salón juntata qaparini, hinaspaymi nini, fuera de aquí, Satanás, Dios que te reprenda, ¿cómo me vas a cortar? Soy hija de Dios. Manam cortawankimanchu chakiytaqa, huk punchawmi predicaq hamusaq chakiywan. No me vas a cortar, Satanás, nispay nini, hermano, doctorkunata. Hinaptinmi wawaykunaqa, hermanos, manam yaykumunchu esposo ni Rolipas yaykumunchu. Hinaptinmi qaparkachachkani, hermano, auxilio, auxilio. Chaypim ichaqa, hermano, traumawña kachkani, manañam yuyakuniñachu. Yanqam huknin pasaqta, ven, ayúdame, por favor, sácame. Préstame tu ropa para salir de este hospital, nispa, hermano. Chay punchawmi mana ahijaduykunapas hamusqachu. Ahijaduy Paulino hamupayawaq. Manam chay punchaw hamusqachu, hermano. Hinaptinmi nini, pipa walinwantaq lluqsiruyman. Ukuytami rimakamuchkan. Hatun testimonipaqmi sanasqayki lluqsin nispa. Hinaptinmi waqaspay nini, papito Dios mío, líbrame, líbrame. Chayna waqachkaptiymi, hermanos, señoritaqa asuykaramuspan ampullata churaruwan, hinaspaymi qaparkachaspay kaynata doblarusqani chakiytaqa, hermano, kayna doblanpa sano chakiyta kaynata doblaruspay puñurusqani. Chayna ampulla churaruwaptin rikchapakuruptiymi, hermano, mi pie no tengo, mi pie no tengo, nini. Kikiytaq tiyarusqani chakiypiqa, hermanos. Hinaptinmi hurquruwan. Chaypi unquqkuna manam kuchusunkichu, manam apasunkichu, kay warmiqa traumakurunchik nispan chutaran chakiypiq kikiyta puñurusqani kayna doblanpapi sano chakiypi, hermanos. Chaymantam, hermano, locaña karani, traumawña, manaña tinuypiñachu, hermanos. Hinaptinmi wawayqa yaykuykaramun. Hinaptinmi nini wawaytaqa, ay Dios mío, hijo, qamllachu kanki wawayqa. Apuray qayay mayor wawayta. Qayay kanachallan mayor wawayta. Ñañaykunata qayay. Hina paykuna enterakuchun kuchuwananta nispa, hermanos. Qayay apuray alaknita nispa. Hinaptinmi chaypi wawayqa waqaspan nin, 7 de la nochita mamayki chikta kuchunqa, hermanayki chikta. Firmarunikuñam ñuqaykuqa, pero pay mana firmayta munanchu. Doctorkunam nin, muqumanta kuchuruptinchikqa kawsakunqaraqmi 10 años llapas nin. Si ñuqanchik huk semanata demorasunchik, hinaptin pierna kuchumanta kuchuptin wiksantachu kuchunqa imataq salvaypiya kasunchikqa nispan chay policía waway nin, hermanos. Hinaptinmi ñuqa nini, manam kuchuykullawanqachu. Apuray wawachallayta qayay nispa, hermano. Papá, hurquruway kaymanta, kuchuruwanqa, auxilio, auxilio. Yanqañam punku pasaqkunata nichkani, papito, sácame de aquí, sácame de aquí. Iglesiakunata auxiliota mañakuspay, manach papanchik tukuykuman huknin hermanokunata kanan punchaw hamuruspa hurquruwananpaq. Taytay, pusaramuy churillaykikunata. Ari pastorninchik hamurami, hermano, pero chay punchawqa manam hamurachu. Qali qaliytam nichkani, pillapas chayaramuspa hurquruwachun nispa, hermano. Chay punchawmi, hermano, traumaña karani, manam allinñachu. A su nombre, a su nombre. Hinaptinmi, hermanoykuna, wawaymanqa qayaruptinsi tesoreraqa hamusqa iglesiata pastorantin. Hinaptinsi mamanchiktam kuchunqa chakinta muqumanta niptinsi qaparispan wawayqa amaraq yachayamunaykama cortachunchu. Hinaptinmi chay pastorakunaqa riqsiwantaqmi, hermano, hinaspansi nin: "Ñuqam chay siervataqa riqsini, feninmi sananqa, sanasaqmi nichkaptinqa ama kuchuchunchu, hakuchik, pasasunchik, hurqumusunchik", nispan, hermanos. Chaypimi, hermanoykuna, wawallaychik carronwan chayakaramun, hermanaykuna, pastorkuna, pastorakuna, hermanos. Chaypi chayaramuspanmi reprendistinña llapa unquqkunata orastinña chayaramun. Hinaptinmi ñuqapas kusikuymantam waqachkani, kusikuymanta manañam puñuniñachu. Imay horañataq, imay horañataq nispa. Hinaspami alta voluntariata firmaruni, hermanos. Hinaptinmi, hermanoykuna, 8 de la mañanata Alex niqa chayaramun: "Hurqusaykim, ama waqaychu". Chaypim wawayta nirani: "Papi, kutichikuwachun papanchik. Ima valiqmi kawsasaq, mana chakiyuq, mana imapaq sirven, estorbo. Bañoman rinaypaqpis valinqachu, predicaq rinaypaqpis valinqachu. Manañachu segundo pisotapas qispisaq". Hinaptinmi wawayqa niwan: "Mana mamita kuchusunkichu, ñuqanchikpaq feninchikmi hatun. Hatun testimoniopaqmi sanasunki. Qamqa maskay Diosta tuta punchaw. Ñuqapas maskachkanim tuta punchaw Diosta. Mana mamay kuchusunkichu, hurqusqaykim", nispa corrikachachkan, hermano. Hinaptinmi alta voluntariata quruwanku. Chaypim Callaomanña aparuwan, hermano. Hinaptinmi domingo punchawta chayarachiwaptinmi oración kara, perdón pasay kara. Chaypim hermanaykuna chayraq perdonanakun. Perdonanakuspan orakuyta qallaykuniku. Hinaptinmi vaso tomadata pusaramusqaku, hermana, huknin pastoranchik. Chaymanmi hamura pastorkuna lliw. Hinaptinmi chaypim vaso tomada papanchik rimapaykuwara, hermano. "Ay, hija, kuyakuywanmi rimapayayki. Ñuqa punim kay urata muquykimanta yawar wañusqata hurqusaq", nispa. A su nombre, a su nombre. "Pero, hija, nos encontraremos cara a cara", nispan, hermanos. "Clínicamanmi rinki", nispan. Hinaptinmi "ñuqawanmi tupasun cara a cara, hija", niwaptinmi, ay, Dios mío. Wañukuyniychik cercaña, chaychik taytaywan cara a caraqa tupasaq. Imamanñataq clínicatapas risaq nispaymi waqayta qallaykuni. Chaypim chay manifiestaspan nira: "Nos encontraremos cara a cara", nispa, hermano. Perdonta pasarunku, hinaspanmi nin: "Lunestam apasunchik tempranochalla clínicamanña", nispan, hermanos. Hinaptinmi ukuypiqa kakuchkan seguro wañukusaqñam, hinaspaymi Dioswanqa tupasaq cara a caraqa nispay. Hinaspaymi waqachkani. Lunesta hospital irasaptinmi dedoyta kuchuruwan hukninta, hermanos. Hinaptinmi nin chay doctorqa: "No, no pasa sangre, a ver, este un dedo nomás todavía vamos a cortar, a ver cómo va a estar. Rodillanmantam operasunchik", nispan, hermano, chay clínicapipas niwan. A su nombre, a su nombre, a su bendita nombre. Hinaptinmi, hermanos, waqachkani lunesta, martesta. Tuta punchawmi mana puñunichu, hermanos, manañam puñuniñachu pasaypaq. Chuyanawachunña papanchik, limpiakusaqya, tukuy huchayta mayllasaq, wañukusaqchiki nispa. Juevesman achkiaqtam, hermano, miércoles tutataqa puñurusqani, hermano, cerca las dosita, hermanos. Hinaptinmi, hermano, machullay machu fukuqa yaykumun, kayna fluykustin fuku yaykumun. Chaypa qipantam, hermano, papanchik yaykuykamun. Machullay machu sandaliayo. Kapaqmi rapapapakuchkan, hermano. Hinaspanmi niwan: "Maynam feyniki, hija? Ñuqam sanasayki feynikiman hina", nispa. A su nombre. Chayna kawsaq Diostam servinchik, hermano. Chaymantam, hermano, qapaq kachachkaspay rikchariruni katripa patanman hapipakurusqani hinaspa doctorkuna rikchachiwachkasqa. Chaymantam achkyarun, hermano, chakiyqa sumaq kuyayllapaq. Hinaptinmi cortawananpaqña apaykuwan clínicaman juevespiqa. Hinaptinmi huknin dedota pruebaykuptinmi sangre correkamuyta qallarin, hermanos. Hinaptinmi chay doctorkuna nin: "Si totalmente chaki kara, kayqa yawarqa pasaramusqa, oxigenoman apasunchik, hinaspanchik oxigenowan pasachisunchik", nispa. Hinaptinmi ñataqmanta kay piernayman colocaron, hermanos, kay cañata hina, hinaspanmi oxigenota churayta qallaykuwan. Hinaptinmi chayarun maman deduyman: "Sintinkichu deduykita?" niwaptin, "Ari, sintichkanim deduyta", nini. Chaymantam, hermano, nanay calmamun, calmamun, calmamun. Papanchik hampiykuwan, hermanos. Oxigenowan incubadoraman apawachkan, hermanos. Hinaspanmi nira clínicapiqa. Chayna kachkaptinmi waqaq kani alabanzata de día, de noche alabaspa. Hinaptinmi locosaykim subirunqa. Paykunapas alabanzata yachakururaña. Ña nawaptin hampiwaptinqa alabaytaña qallaykuni. Hinaptin paykunapas alabastinña hampiwaq, hermanos míos. A su nombre, a su nombre. Hinaptinmi, hermano, niwan: "Dificiltam na diabetikapaqa operaniku. Hapinqa dificiltam aychayki, imaynay hapinqachu, imaynay kanan operaruptinchik", nispa. Hinaptinmi hermanaykuna ayunachkan, hermananchikkuna ayunachkan. Qamkunapa oracionnikichikwanmi, hermanos. Huk operayllapim, hermano, hapiru. Manam iskay kimsatachu operawan, hermanos míos. Mayna kuyakuq Señortam servinchik, mayna atiy qukuq Taytatam servinchik. Sunqullanchiktam Diosqa necesitan, paciencianchiktam necesitan, hermanos. Chaymantam, hermanoykuna, operaruwaptinqa sanamunña, sanamunña. Pero siguen kanan richkani, pero niwan dificiltam wiñamuchkan, pero ñuqa taytanchikpa atiyninwanmi nini, kayqay papay purichkaniña. Aswan wawaykunaqa machu machu sandaliata rantirapuwaptin chaywan. Hinaptinmi waqaspay nini: "Imatataq ruwachkani ñuqa kaypi? Purisaqya, puriptiychik sanawanqa". Ninitaq papaytaqa: "Papay, wichaymanpas uraymanpas pusakuway", ninita. Chaymi, hermanollaykuna, domingotapas pasakurani fiesta espiritualman. Taytanchikqa munan íntegro servinatam, papanchikqa celoso, pacienciatam necesitan. Diosqa qawasunkiñam necesidadnikita, unquynikita. Papanchiktaqa maskay sapallaykipi, hermana. Papanchikqa uyarisunki, sanador Cristotam servinchik, hermanos. Ari hamunmi sunquykiman mana allin supay qanra munaychakuspan. Mana munanchu chuyanchakunaykita, porque payqa cada día ñuqanchik huchallikunata munan, rabiakunatam winawanchik, pero vencesunchik chayta imawanmi ayuno oracionwan. Ayuno oracionllam ñuqanchikpaqa, hermanos. Kayqay qawawachkankichik, hermano, chakiyuqta, huk huknin dedullaytam kuchurun. Manam, hermano, llenanqam chaypas kayqaya, hermano, kananqa kuchuruwaptinchik ari hermanaykuna niwara. Natam chay huk chakitam rantisunchik chaywanpas purinkim, pero ñuqa mana munaranichu, feyniytam papanchikman churarani sano kanaypaq, hermanos. Familiaykunapas almirakunmi, hermanos. Wawaykunapas ninmi imaynataq waknamanta sangritapas, hermano, qururañam. 700wanmi llapa natapas rantipakuruspan kuchuwananpaq lliw listocham wasipi kachkan, hermanos, todo. Chaynamantam sanota ruwaykuwan papanchik libertaykuwan qamkunapa oracionnikichikwan, hermanos. Mil gracias nimuykichikmi, hermanos. Porque unquytaqa maskanchik qillapakuspa acto nanchikkunawanmi, hermano. Y unquytaqa quwanchiktaqsi Dios mismota fortalecikunapaq. Chay nanayniki kaptin runa masikita llakipayanaykipaq. Hay veces mana nanay kaptinqa manam llakikunkichu. Pero cuerpoykipi nanay kanqa llakikunkim, hermanos míos. A su nombre, a su nombre, a su bendito nombre. Amén, gloria a Dios, hermanos. Gracias, mil gracias, hermanos. Preparakusunchik. Hatun testimonionchikpaqmi nanaykunatapas quwanchik, hermanos. Porque ñuqanchik hanaq pachapaqmi kanchik, manam kay pachapaqchu kanchik, hermanos. Mayorkunamanmi hamun waqay nanay. Predicadorkunamanmi hamun, hermanos. Paykunatam tumbayta mana allin hamunan. Anchata orakusunchik pastorninchikpaq kay orakuranimi, hermanos, sueñoynitam kay iglesiapaq chaskiykurani. Waqaymi hamukuchkan, hermanos. Ari huk watapas papanchik anticiparam kay iglesiapaq. Pero manaya orakuraniku como debe ser tachu seguro mana kasukuq tercokunapas pastorkunaq kaniku chiki. Qamkuna hina nanay sintiq, yarqay sintiqmi kaniku. Manam ñuqaykuqa angelñachu pastor kaspapas kaniku, hermanos. Hukninchikmanta hukninchikkamaya orakusunchik, hermanos. Chaymi papanchik nin casadokunapaqsi waqay hamukuchkan, hermanos. Huknin hermananchiksi hatullay hatunta Diospa delantenpi fornicacionta ruwarun. Chayraykus bajisa kay iglesiaman chayakaykamuchkan, hermanos. Pero mana musyakunkuchu ninmi, hermanos. Porque waqay chaypi hamtinsi chukchallantapas pilaspan waqanqa. Porque arrepentikuruy, hermana, limpiakuruy. O anunciachun pastorninchikpas, porque necesariom limpiakunan. Ari kay ismu papajinas contagianchik, hermanos míos. Pero preparakusunchik, chuyanchakusunchik, anunciasunchik Diospa palabranta. Mirkawta churinki, mayta churinki, Dios papanchikpa pastorkunamanqa tukachkan, mikusqa mana mikusqan predicawachkanchik predicadorkunapas. Willawachkanchik, pero puñuchkanchik, tiyachkanchik, hinaspaqa manataq willakunchikchu, manataq anuncianchikchu. Payamachuñam kanchik, ima cuentatam papanchikman entregasunchik, mañawasunmi obrataqa, hermano. Kay pachallapim, hermano, mayllakusunchik, kanñachu kay hanaq pachapiqa. A su nombre, a su nombre, a su bendita nombre. Papanchikqa kuyakuq Cristo, Padre amadunchikqa divino, justo y verdadero. Manam engañachwanchu paytaqa, runatachik pastortachik engañawaq, llullakuwaq. Pero papanchikqa perfecto, hermano. Señorninchikqa perfecto, servisunchik, qatikusunchik. Nanaypichu kanki, Diosman willakuy, paymi hampisunki, hermano. Porque sunquykitam necesitan, oracionnikitam necesitan, hermano. Muchas cosas mantam papanchik sanawan, hermano. Trenpipas yaqallam wañururani, hermano. Chaymantapas papanchikmi hampiykuwan, sanaykuwan. A su nombre, a su nombre, a su bendito nombre. Amén, hermanokuna. Gloria a Dios. Ñuqapas montañatam viajachkani, hermanos. Fiesta apakuchkan Alto Quimarinipi. Chaymanmi juevesta lluqsisaq. Anchata mañakamuni oracionnikichikta, hermanos, hermanas mías. A su nombre, a su nombre. Preparakusunchik, hermanos. Huk punchaw taytanchikta alabananchikpaq, servikunanchikpaq. Amén, gloria a Dios. Chayllata rimanimuni, hermanos. Amén, pastor. Gloria a Dios. Amén, hermanos.